لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء، ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه، فظلوا فيه يعرجون. لقالوا إنما سكرت أبصارنا لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kwezi watukufu wa Isilamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu ngurambiyo apvaha uka, yeka tsamba ngurambiyo apvasa ndo harumwa ye aya, sha katsurongowa nasi, hesa arongoza ye mtrume wahe hale, inu ya hale Kur'an. Ama nde heli ridjuwao, sha mwabwe heli hoka pvanda pvo rakaza. Pvane mana ndingo handza ndapvana ndrongo heli inu pvanga si wawade. Hina mba ndrongo mndru yahamba ngotsonda ndru wandziha oharumwa ze réseaux. Lamba djao. Epvanu we kudjune hantso pvanu wewe uliyo, randzi we mwema, we kudjunilekeza na ka mwema djawe. Yangu tsandza we tsheuke we nde mwema. Halafu si wasaya udondra mahala we pvira we rideya, nguna ubariki basi tsikerana mtrume. Noko yade zo araha naye. Tsulapviya ngenga mudjuwo we undeyo, ndjo utshuza. Qasaman billah. Yo ketsuna mbamba noko, kupvantsa tsipangiha, tsina ubadiliha. Apvo tsika udjibu mndru. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. Subhanallah. Pvala ngapvo ndrongo ikao wangazidja wamba, ingere ndo zitunda, ridjo zunda uka zo kweli. Hata idjo kiri ke Kur'ani zumbisa. Mwengoni mwe makalima ya wangazidja wamba ukaye wambo ko ulo djaye, ngu aswi. Ewambo kapvatsi hama ndaye, eza muhundra zitso muhundra yeshe, wo mndru aswi. Bahi tsa inu ye Kur'ani ngedjo irambiye pvanu ukaya, ولقد أرسلنا من قبلك, hakika ripveha kabla yaho bo mtrume, ripveha mitrume, في شيع الأولين, oharumwa ze kaumu ne ze kabila zatrendera hawe djadja wewe, oharumwa owahaho. Apvo nge apvo eka wewe utrendelwa ni mitrume. Apvo amini ukeza undre mitrume wananyaho randzi ye dini yo ndzima, randzi o usilamu wo mdzima, randzi ze kweli zo ndzima, randzi ye haki yo ndzima, apvo amini ukeza undro wo utrendeya wo wema djawe, ngazidjo huhundra randzi we djawo. Izo ndizo Mnyezi Mungu arambiyao pvanu. ولقد أرسلنا, hakika ripveha mitrume, hama ndawe bo Mtrume Muhammad, من قبلك, rawe wewe djadja, في شيع الأولين, harumwa ze kaumu za utrendeya bo Mtrume Muhammad. Yapvo, hama ngarionao Mnyezi Mungu, ngwandzo amwambiye mtrume ukaya, djimakinishe utuliliye eroho. Eka itwabiya Mnyezi Mungu ye hwanganiya mtrume. Mnyezi Mungu haihantsi uka ikaya mtrume, hambwa ndrongoo yeye waye yende umwanganiliyo. Mweshelee sura tsolekao, pvo kapvana isilamu utsumdjuwa hapvo yaka yende mtitaku. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك, waudeya bo mtrume, هو الأبتر, wo nde kotsungo. Uka baada mtrume hadziho wana, hafiwa ni mwana, hafiwa ni mwana, hafiwa ni mwana, hata dziho wendji, wa Maka wamba ukana mtsomra ntsambe nadjoka handza baba no hifapvo bahe kapvatsi udjoka urenga maratha naye. Wana wesa. Pvahe Mnyezi Mungu haka umwanganiliya oharumwa ye sura ola ukaya, إن شانئك, ye wambo kunaka ubakisha na dzina tsena hunu duniani, هو الأبتر, wo nde utsina utsungo udjoka ubaki hunu duniani. Ika Mnyezi Mungu udjo umwanganiliya mtrume. Ye ndapvo bahi kana umwanganiliya hwasa ko kadjara ntsu tabishiwa. Idhan, pvanu apvaha ngwambo ukaya, hama nde heli raupveha bo mtrume, yo nde heli rapvehe mitrume wananyaho harumwa kabila zindji na kaumu zindji, izo wahundra madharau, izo wahundra ukaidi, yapvo pvaho linda uka kuna uhundra badi ukaidi, na uhanwa, na ufanywa machokozo. Izo ndizo Mnyezi Mungu yakahandza arambiye pvanu. Yapvo, Mnyezi Mungu yakahandza amkomeye Mtrume Muhammad. Yamwambiye ukaya, randzi ngofo beyani, yo harusi. Yo harusi. Baada yapvo Mngu ngwambo helini. وما يأتيهم من رسول. Emitrume yontsi, ngono pvanu apvasa arumiya swigha ya jamu. وما يأتيهم من رسول. Pvo kapvana kaumu wapveshewa mtrume wontsi, woke rasulin haitiya kasra, haitiya tanwini, yo nde ila rambao ismu nakira. Yapvo hakandza amba ukaya kapvadja paro dja mtrume wontsi. إلا كانوا به يستهزئون. Ila uwere wa mtrume wo wotsomfanya machokozo. Hena wandru werwa mtrume, wotsochokoza ye mtrume wahawo. Apvo nge eka wewe bo mtrume Muhammad, ngohundro machokozo utsishangaye ba kazidja uhundra weshe. Sho tsi shiyengo shaho weshe. Tayib. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. Subhanallah. Eba le shitrilwao harumwa dzitso la sindzano hindri? Uzi. Uzi oharumwa lugha ya Kiarabu wo hambwa silk. Pvanu harumwa ye aya pvaha Mngu ngwambo ukaya, wo uchokozi wahe mitrume wakaufanyiwa neze kaumu were we mitrume, sawasawa na uzi utrilwao harumwa sindzano. Eka isindzano kayidjatrilwa uzi kayina ufuma. Apvo nge yapvo nana mtrume eka kadja chokoziwa, kana ufanye hazi yahahe. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. Ika ramba mitrume, wandru were wao, wawatsokoza, nde heli iyo ndrondrondro, heli iyo si utriya wo utsokozi oharumwa ze roho zahe madjindru mayi, yaheze kabila zontsi piya. Na kena uparo ukiri wanadamu walo pvahanu pvatsike wema, neka ngapvo wema kena ukiri pvatsikaye wayi, hoka idzima kashitsungulwa. Au djo kana indru idzima ame ngotsunguo? Au ngotsunguo ende? Enge ngawe na ntsohole ya Mahamudu djo kantsu ndo tsunguo? Koyo ndzima. Sha ika isho udjo ushinda uhule nde unikori amenu ka ngodjo djuha shongo. Otso tsunguo. Uka iyo ngiyo na hata zindru ikao ngapvo wendji pvanu watsodjo zidjuwa ika tsi zivumbuwa za ha ntsoholeni. Ika tsamba abwe ngwadjo udjuwa. Ika tsamba nkundzi ngwadjo udjuwa. Sha ika tsamba msuwera. No wo uheya, pvaha msuwera wo harumwa ze ntsohole zila zahatru si ba peuple. Pvaha msuwera. Eka ngwandzo udjuwe msuwera wo we kome yadja uyo utsambaliya, yo utafwadi. Wo msuwera. Na mdru djo kinga zidje tsitra hawe. Taibu boko. Namurongoza. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. Nde heli iyo, si utriya o utsokozi uharumwa wandru were we mitrume, sawasawa ne heli ye mndru wandzo asonye nguo yatriyawo uzi uharumwa e sindzano. ولقد جعلنا في السماء بروجا. Mngu ngwambo tsena wapvaha ukaya, ولقد جعلنا في السماء, riumbu harumwa ze mbingu, بروجا, buruj. E buruji shende. E izo nyora. Naam, yo nde kina. E izo nda zila rambao kawakib, ridjo djuwa rifasiri rambe planète. Naam. Izo nde ze buruj. Ngwambo pvanu ukaya, ولقد خلقنا في السماء, riumbu harumwa ze mbingu, ritriya, tsishiliya. ولقد جعلنا في السماء بروجا, rehantsi. E, wallah. Ewa, pvanu ntsodja hunu harumwa ye, tsiroho harumwa ye tafsiri, tsidjo harumwa ye, o mswahafu bahi. Yo nde maana. Mi uvuli wa uduwaza. لا يؤمنون به. Kweli. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. Yo nde ya kweli, yadunga na ila kweli. Hamba كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. Wo mtsokozo ye mitrume, si huwala oharumwa e miyo yaho wandru wayi, wahe mitrume wayere wawo, wo Mngu wahipvendza, halafu ngwambo, لا يؤمنون به. Wawo wadingo utsokoza, wo kwaamini ye Kur'ani. One fiili yarumilwa. Ngamdjuwao ndro Mngu hadjaaliya pvanu wendji wahatru ngwaona lugha ya Kifarantsa. Wendji wahatru pvanu. E fasiri ya ila verbe mwambao passé, yo sawa ni yo mwambao présent. E mfupvi ndayi. E passé yo mfupvi. Sha ika idje verbe présent apvo ngapvo continuité. Iyo ndiyo Mnyezi Mngu harumia pvanu, لا يؤمنون به, eshe wadjo uparo amini izo wadja nizo bo Mtrume Muhammad, وقد خلت سنة الأولين, na pvo isa idjiri ukaya ye twabiya yaho wanadamu, wayirewe mitrume wontsi, washashi hakudo waamini ye mitrume, owendji hakudo watso waamini. Yapvo nge yapvo bo Mtrume Muhammad, utsike na tama ukaya ngotsodjo hundra bahati yaho awe she, uamini wano wendji. لا يؤمنون به. Hama pvo ngwambo uka, eshe wadjo uparo amini, wanu wakantsi ha uchokoza. Kwana uparo amini Kur'ani wadja niyo bo Mtrume Muhammad, وقد خلت سنة الأولين, ni saibiri ukaya, ze twabiya, ne le bumbwa laho watrende waire we mitrume, ngapvo waamini washashi, ngapvo watsu amini wendji. Pvanu Mtrume Muhammad pvamwedja na izo yede yahundra bahati yahundra wendji. Mtrume Muhammad apvasa ngarambiwa ukaya, hunu duniani apvasa inu ngapvo 1 milliard plus ya wanadamu. Mtrume Nuh, Sayyidina Nuh, كان نبيا لمدة 1000 سنة إلا 50 عاما. Maha shihwi yapvunguza maha 50, yo nde maha Mtrume Nuhu yaka mtrume. Maha shihwi yapvunguza maha 50, wandru wamuamini, ngapvo wamba 60, ngapvo wamba 80. Muda uwo piya, ngono hata mwiso, hambe ndi hautsendzi futama, رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. E Mnyezi Mungu, utsisaze pvenye nga udjumwa she pvandre sha ntsi oharumwa ye makafiri yanu. Watowe piya. Hoka hindri, إنك إن تذرهم يضلوا عبادك. Ba ika uwarantsi, ngwadjo hangamiza owarumwa haho wanu wesa waamini, ولن يلدوا إلا فاجرا كفارا. Kwana uparoza abadi djindru kafiri. Akana haki. Maha 950, na ndru 60, yapvo shendi. Subhanallah. Apvo nge yapvo Mnyezi Mungu ngumwambiyo Mtrume Muhammad ukaya, bo Mtrume Muhammad, owandru wahaho wayo pveshe wao kwanatso amini Mnyezi Mungu wontsi piya, hoka isebiri ukaya itwabiya yahe Mnyezi Mungu yaumba wo ulemwengu, ngapvo wadjo uamini, ngapvo watsodjo amini, yapvo apvasa sisi ikao, ngasi oharumwa ye listi ndjeu. Riamini Mnyezi Mungu. Riamini Mtrume. Na rimshukuriye Mnyezi Mungu. Rimswaliye Mtrume yaka sababu rikaye oharumwa ye listi ndjeu. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء, ngeri buliya owachokozi wachokoza we mitrume, riwabuliya mwango woheyo mbinguni. Mnyezi Mungu nde wambo, riwambiyo kana mdje apvaha nyi wenyi, na ndzika mtsukubali uka ye mitrume wanu ngwambao kweli, hata mwambiye mitrume uka ika ngwandzo riamini uka we mtrume, yena pvase malaika wadje washuhudiye, apvaha namretse malaika watsisihe, na mtsodja nyinyi mheyo mbinguni mwaone. Ngeri wambiya ukaya, لو فتحنا عليهم, ngeri wabuliya, بابا من السماء, mwango woheya ho mbinguni, فظلوا فيه يعرجون, pvao ndizo wapviri oharumwa mwango uwo ngwaheyao mbinguni, ishiye zadjo djiri, لقالوا, wadjo subuti wambe ukaya, إنما سكرت أبصارنا. Anu rileziwa, anu karitsona kweli unu ulevi ndiwo rafanyiwa pvanu. Oka mwendza shonga yetso kanisho. Yeka roha. الهادي هو الله. من يهد الله فهو المهتدي. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Eyaongolwa ni Mnyezi Mungu wo haongoha, kapvatsi mushkila. Sha yena ikao Mnyezi Mungu amwandzishiye ukaya yetsi hindru, ye mwangamifu, ishe yadjo hundra mwalimu mhali hata yamfanye dala wapvona. Kana upvona. Iyo ndiyo Mngu arambiya pvanu ka, ولو فتحنا عليهم بابا من السماء, ngeri buliya wanu wachokozi wa uchokoze mitrume, awo wa uchokoza ukhaswa wewe bo Mtrume Muhammad, ili riwabuliye mwango wohe yo mbinguni, فظلوا فيه يعرجون, ndizo kweli ngwadjionao uka ngwapvirao harumwa mwango wehe yo mbinguni, ngwaona wezi lo mbinguni, لقالوا إنما سكرت أبصارنا, watsodjo ukauha tsena wambe ukaya, pvanu eza djiri, pvanu rifanyiwa ulevi, zo rionao unu ulevi, sha untsi msinadi, بل نحن قوم مسحورون, hata wadjo haha dju wambe, pvo pvanu karidjaleziwa, pvanu ritsoremwa masahiri, madjindru, yanu madjindru nde yaritarumu opvanu. Ngamdjo kasi wahara wa madjindru. Unu hatru, si wahara wa madjindru. Ndje djo kiri mndru anireme hindru hata nikoze, eka kartasi. Mimi, wallahi al-adhim, ndjo subuti nambe, pvanu ngasi msihirini, ngasi harumwa mwezi wa Ramadhani, ngamtoreyo mgangi. Ishe yadjo shinda nirende ndrongo. Be isho mindru yahe ketsi na shaya. Ukao handzo kana zifeli. Ari wo nde mwendze kabuli. Yaweha. Bo mga, ebu djo shindo fanya ndrongo ikatsi ndizo mngwandzao. Yo nde mana nakahambe heli iyo. Ikaya, pvadjiri ndrongo, wo tsi ndaye bokowe, wo Mnyezi Mungu. Neka Mungu nde yaumba nirende he ndrongo, kapvatsi لا صدق ولا صلى, ndapvalaho wangazidja, kapvatsi bo puliya bokowe. Sha hayi, amba pvurende, ngwandziho, yera ndzi wo udjo handzi hanami. Mana mi ndjaparwa na mndru yasoma yaka mgangi. Mi tsona mndru yafuba haka mgangi. Izo tsi kweli kwezi. Owafuba, wodwa dungo handza waundre mba hindru, harumwa swadi, yandzihwa harumwa kartasi are swadi ngedjo yuwe mndru. Enye. Ndopve yaparo ulwani swadi. Inshallah itre ntruda ike ladi wono ladi ngodjo swadi utsina ntruda. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء, engeri buliya owachokozi wahe mitrume mwango ho mbinguni, فظلوا فيه يعرجون, wabaki uka, wesa wadjiwonoka, wesa ngwapvirao harumwa mwango uwo, ngwaheyao mbinguni, ili wende waone zilio mbinguni, لقالوا إنما سكرت أبصارنا, hapvo yaka Mnyezi Mungu wawaumbu wakaidi, watsodjo rudi wambe ukaya, pvanu ematso yahatru yaleziwa, katsuona ze kweli, بل نحن قوم مسحورون, au pvo pvanu si wandru ikao rifanywa ugangi, unu ugangi ndo uritarumu, wo sha zi ntsi kweli zo riishiyo. ولقد جعلنا في السماء بروجا. Ritiya oharumwa ze mbingu. هذا معنى الجعل. Mnyezi Mungu hadekore ze mbingu, hazidekore ze mbingu ha hindri? بروجا. Ha nyora, ha namna zinji. Ngapvo le djuwa, ngapvo mwezi, ngapvo ze nyora, wanazioni waziwaza 12, zila ridingo hambiwa, apvo المشتري والمريخ والأسد وكذا إلى 12. Halafu hena ndraru harumwa ze 12 izo, ze hantsi ziwamba ndrongo mahsusi. Izo ndrongo za msinadi, wasoma ndo wamba izo. Wo ndo wasoma ndo wamba izo, sha karitsundja iho, ritsidjondja risaida wandru tsawo. طيب. ولقد جعلنا في السماء بروجا. Hakika rehantsi oharumwa ze mbingu nyora, Na zinu rambao planète, وزيناها للناظرين. Rizitraturu ze nyora izo, ho wangaliyao wadodjiviwa. Izo kweli? Ikaya kapvatsi mayingu, le bingu ngilo swafi, si udjiviwa eka ridjuse matso ngarangaliyao ze nyora, ngarangaliyao le djuwa, ngarangaliyao mwezi, si udjiviwa hakuu, hata ngapvo ikao Mnyezi Mungu hawadjaaliya ilmu yoshinda waundre faida hata wadjuwe ndziya wapvire, hasababu ndeze nyora ho baharini. Idhan, yapvo Mnyezi Mungu, tsi ndo tsoka haumbu ze nyora, tsi ndo tsoka ya haumbu le djuwa no mwezi, sha hakana pvahanu yakahandza waswili, yaraswilishe, التزيين لنا لننظر إليها. Ndo urilekeziza pvaketuru, oharumwa ze nyora izo, hene djo wangaliya yadjiviwe roho yadjo uka zila kazidjadjifanya. Kazidjadjo kiri zidjifanye, no ngazidjisao. Tayib. Baada Mnyezi Mungu yaumba ze nyora ho mbinguni, yazitiya turu, ili sisi ka ngarizonao ridodjiviwa, ngwambo tsena وحفظناها, ridi tsena rizihifadhwi ze nyora izo, ngarizipviriliyao si wenyi, من كل شيطان رجيم. Nena shetwani ikao Mnyezi Mungu hamlaani. Kana uparo shinda yandjiyo harumwa ezoni yaheze nyora nele djuwa no mwezi. Pvo kapvana shetwani hawo iho. Shetwani ndapvo ntsi bahi, hundro hawo. Ndo djumwa shepvandre sha ntsi. Ndaye no wandru ikao wamkubali ukaye mwandzani wawo. Sha iho hadju iho katsina hata mbapvi hanu pvo tembeleya. Ngude wambo. Ikaya ngapvo ulona mba shaka, e shaka ngedjao djeno ngosho Mngu ngwambo heli inu. وحفظناها, rihifadhwi wo ulemwengu wa djuwo, na ndeze nyora izo Mngu yaharamiya uka hazifanya harudi hazitraturu, ridodjiviwa ika ngarizonao, haramiya uka hazihifadhwi, من كل شيطان رجيم, zitsikomelwa, zitsisulwa, zitsitembelewa, nena shetwani mbi. Yamba nde yaumba. Yaumba iho, ede yarambiya uka shetwani kende, na pvo hata yeye tsena ede yaumbe mashetwani wawo, hawalimite ukaya kamna uparo shinda mhaye, uhadju iho. إلا من استرق السمع. Baada shetwani djo handza ihibe mba mwishiyo yaheza ndzihwawo, oharumwa Lauhil Mahfudh. Idjo kiri. Ngapvo malaika. Ngapvo ziumbe ikao si wasa karitsuzidjuwa, kadjarambiya zo Mnyezi Mungu. Idjo kiri ke, pvandzihwa ndrongoo harumwa Lauhil Mahfudh, ngapvo waka karibu napvo wazidjuwa, mndru yanongone mwananya. Halafu ye mwananya anongone ulo hule. Wasa anongone wasaya, pvake Iblis, yandje yeshiye. Sha eka hendo ishiye yarenge, Mnyezi Mungu ngudjo harambiya ukaya tsena, ngudjo ka humdundza, makaya mndru ngudjo udja pvanu adja avumbulwa pvanu, yambise hena udjo waharenge mba ndrongoo, ngudjo hupva. Ngaridjo udja rione aya. إلا من استرق السمع, tsa iyo. Baada mndru ikao ngudjo handza yahibe mba iza mwishiyo, yaheza ndzihwawo harumwa Lauhil Mahfudh, فأتبعه شهاب, Mnyezi Mungu ngudjo mdundza kolezi nga la mndro, مبين. Lidjo ka penufu, limbise kana uwahi yadje na ila mba ndrongoo. Neka wahayi sisi pvontsi, ishilwa ne client wahe. Client nda wanu wagangi wanu. Nde ma client wahahe. Bahe mba ndzima ya kweli ila udja watsanganya na 99 za ndrabo wafanya djana. Yo nde mana ikao wakati mgangi ye udjo hamba mba ndrongoo huiwono. Sha pvala eka hayiwono pvala kadjamba kweli, pvala rihana ndrongoo ndraru bo wananya wa Isilamu, Mnyezi Mungu naribariki sontsi. Pvaha hindru shiparwao muujuza. Muujuza uwo, wo ko pvenu hana wandru wendji, Wo pvanu hana mndru mdzima basi hunu duniani. Mndru yadai utrume, Mnyezi Mngu yandzo yathibitishe ukaya izo ye bwana we yadai ukaya mtrume, zo sabuzi, zo zo hamba mu'jiza. Hama ndapvo Mtrume Isa, mathalan, yarenga mbakafu, yaifanya hama nyunyi. Si karidja do tsabuha pvo raka watoto. E karidja do tsabuha refanya wana ndrongo heli yo wakafu. Sha Mtrume Isa eka hafanya wala mna nyunyi wakafu, haka humtriya roho bi idhnillah. Wo mu'jiza, Mtrume Isa haka ubonesa mndru yafe matso habuhe matso. Bi idhnillahi tab'an. Mtrume Isa haka utriya wandru wahafa roho. Bi idhnillahi. Kana yubri'ul akmaha wal abras wa yuhyil mauta bi idhnillah. Iyo mu'jiza ho kakodjo shinda tsena. Haridja Mtrume Musa ye mbuda, yaireme bahari yapasuha. Na zasaya, ridje Mtrume Muhammad. Utsudjuwa be, utsudjuwa swadi, utsudjuwa twe. Hadja na Kur'ani yatore yo wazidjuwawo. Iyo tsi mu'jiza? Wo mu'jiza, e Mtrume Muhammad, kadjapashiya shombo ikao, e vitesse, e shombo Mtrume Muhammad yapashiya yakaendo mbinguni, shishindi ze vitesse zirumilwao hata mpaka leo. Okapvo mwandzani wangu, eka mguguma huwishiya. Kawisha mguguma, eka djatrendelwa. Eka trendelwa ni swauti randzi. E radu yo utrende iri. Au, owe usa upviri randzi ngeridjo ishe swauti, bahi Mtrume Muhammad, ye buraku yaipashiya kedjakana vitesse ya swauti, ikana vitesse ya lumière. Ewo tsi mu'jiza? Uwo mu'jiza, apvo nge yapvo pvokowe, Mnyezi Mngu Jalla Jalaluhu, wandzo arimakinishe pvanu yambe ukaya, wanu, e madjini, kwana uparo shinda waishe mba ndrongo, idjo ukaya kweli, nena udjwandza ishe yaka karibu no ishiya. Mnyezi Mngu ye humdundza izinga sha mndru hambisa, yapvo sisi narike makini. Ngamdjo hula raka radisa. Ngapvo mu'jiza, ramba wo wahe mitrume. Ngapvo karama. Karama iyo yando. Ngodjo djuwa wambe. Ngodjo djuwa wambe uka karama iyo yahe mawali. Tsikubali. Karama yahe mawali. She wali uwo ndo. Ndo urandzao. Warabu, wenyi le kalima ilo wambe ndi, وبضدها تتميز الأشياء. Ika ngwandzo udjuwe ndrongo mpaka udjuwe contraire. Tsi djao? Ika ngwandzo udjuwe mle mpaka udjuwe ndo. Mpaka udjuwe mfupvi, ika ngwandzo udjuwe walii, ye kinyume ya wali ndo. Tsi adui. Ye si maadui ya Mngu. Si rilo pvanu si maadui ya Mngu, au si wandzani wa Mngu? Apvo si mawali. Mi nde kina. Mimi, mi nde kina mawali ya Mnyezi Mngu. Sha mwandzo nihambiye kwezi bo directeur ukaya. Mi mwandzani waho. She kutsina wahuraha na mi harumwa wandzani waho. Idjo kiri ngawe na shuhuli, uniwone tsidjo shuhulini hapvo natsozidjuwa sha ukudja nambiya, halafu nambiya uka bahi, tsi upara harumwa telefoni inu hambe mashuhuli hata kudjarenga na zila ndrabo. Sha pvo ngawe na wananyaho ko udjuse mindru, utra mafura uharumwa le gari ukahenda wawambiya uwatsahe shawiri, ngapvo sisi wandzani waho si sawa. Yapvo nge yapvo wandzani wa Mnyezi Mngu wo tsi daraja ndzima. O wali wa Sayidina Abu Bakr as-Siddiq wa Mnyezi Mngu, no wali wa Sayidina Umar, na Sayidina Uthman, na Sayidina Ali ibn Abi Talib, ne maswahaba ya Mtrume wontsi piya, tsi sawa no wali wahangu na Mnyezi Mngu. Izo amkiri ngamlo pvo usoni mwangu. Sha yapvo nilo mtiti, Mnyezi Mngu yeka djo nisaidiya. Ye karama isho endi, yo tsi karamu. Eka tsurifanyiazo ze karamu, Mnyezi Mngu. Idhan, pvahe ndru shiparwao karama, karama wo msaada wa Mnyezi Mngu usaidiwe mrumwa hahe ulo zangoni, yandzo yamtowe uharumwa tabu, yo hambwa karama. Izo mbili, mu'jiza na karama. Rihana indru shiparwao istidraj. Mbo pandza. Kwezi, nga wandru pvanu mbese ikao waparosisa. Apvo eka mndru asisi, mndru bala shambo, na karigo, na ilo, wambi haya shelo, ukaze shambo upvurizo barini, iwe kudjuka iliwa. We udjuwa uka uliliwa, ye hata udjuwa uliliwa we tso tsambuza. Asha, hata udjuwa uliliwa we kutso tsambuza, we dole djeza, yenda ze mbiyo, ye pvala huisamihi yendzayo. Pvala kudje samihi nane nisa udjo uvwa rubu, awo bahi shikala mpaka dota sani. Iyo, iyo nde yambwao istidraj. Apvo nge pvanu mndru udjo fanya ndrongo Mnyezi Mngu amrantsi sha kadja mduwaza. إن الله يهمل ولا، naam, يمهل ولا يهمل، samahani. Mnyezi Mngu yo upva pandza sha ye kapvuzi. Izo ndrongo izo zo ndraru lazima rizieshe. Emitrume waeshe zahao, ze mu'jiza, emawali wa Mnyezi Mngu yawandzao, yewasaidiye heli yandzao. Aya, halafu ngapvo tsena wasa wadjo udjihada wafikiri pvala ila nde kina, ze karama na kumbe ila istidraj. Pvala ila nde shambo shaliwa ne mfi, wandzo ende mbiyo hata shise hambwani, esa ila kahavurwa, atsidjo unda pvo utaliya. والأرض مددناها. Baada ya umba ze mbingu, yazitanyora, yatriya madende ya uharumwa ze nyora izo, yahifadhwi ze mbingu izo ne mashetwani mayi, ngurambiwa apvaha والأرض مددناها. She pvandre sha ntsi, rishiu radjisa. She pvandre sha ntsi shintsi. Ngapvo Afrika kamili, ngapvo Europa, ngapvo Marekani, ngapvo Australie. Hohontsi piya izo zipvandre za ntsi. والأرض مددناها. She pvandre sha ntsi rishirajisa. وألقينا فيها رواسي. Baada rarajisa she pvandre sha ntsi, irudi tsena ridjariwala uharumwa she pvandre sha ntsi, nanga za utuliza she pvandre sha ntsi, wandru wadjo djuwa ushinda washieshi. Apvo ze nanga iyo nde milima. هذه معنى الرواسي. Wasoma ngwarambiyao ukaya, ze metera za mlima pvo dju, odju mwe ardhi, izo nde ze metera za mlima, ho ntsini mwe ardhi. Ndjaparo sa iho. Sha tsishiya, no wadjuwao. Na pvo karina udjo uhana, no ngapvo zawo rikiriyo. Owasoma, eka warambiya ukaya, ze metera rizo no pvo dju za mlima, izo ndizo wizo o mlima ulona hozimu. Uka, yo nde heli mndru eka handza asise nanga, eka mndru angwandzo asise nanga yo kesi hambwani. Pakese pvontsi, sha nge ngawo harumwa evidete nanga kedja koma pvontsi. Evidete idjo hima. Kedja djo hima. Yapvo nge ngo isho Mngu ngwambo ka والأرض مددناها. Rirajisa she pvandre sha ntsi. وألقينا فيها رواسي. Baada yapvo, ritriya hauwala uharumwa she pvandre sha ntsi, nanga, ili she pvandre sha ntsi, shidjwe shituliliye. وأنبتنا فيها, rimeleza uharumwa she pvandre sha ntsi, من كل شيء, hena indru shontsi piya mshona we yashimeleza Mnyezi Mungu. Randzi izo rilao yameleza Mungu. Izo ritsozo nda faida ya hula sha ro faida nyendwa djina ya nkuni yameleza Mnyezi Mungu. Hata ngapvo zasa ikao kazitsa hata nkuni katsi sha hula no hazimeleza. Bese raha karidja waswili faida ilo nizo raha. Idjo kiri mauduri djuwe faida. Ilo na dadji lena ntsoho we idjo kiri. Sha mi tsatsi djuwe faida ya ntsoho. Kanga mwandzo nimwambieni, namuzise fundi mze yeho mdjwaezi ya Hambu. Uka haparo niona pvala éducation, anambia uka wewe ndo ndela wo udju. Epvanu utsorwa ze ntsoho za kamandza usa hunu pia. Ari pvala tsika ndela uka mi mndru mwele dju. Eyo tsi faida kotsi djulwa. Tayib. وأنبتنا فيها, rimeleza oharumwa she pvandre sha ntsi, من كل شيء, hena indru pia rishimeleza oharumwa she pvandre sha ntsi, tsi bahi موزون, he kiasi raka handza Mungu nde wambo. Hameleza ye harumwa she pvandre sha ntsi. Hena yaka handza ashimeleze, hashimeleza tsena he kiasi yeye yaka handza ameleze. وجعلنا لكم فيها معايش. Ridjaaliya uka nganyi nanyi wanadamu oharumwa she pvandre sha ntsi, no harumwa izo Mnyezi Mungu yazimeleza oharumwa she pvandre sha ntsi, rimdjaaliyani mkena za utsongeza mdjuwe mweshi. Mhundre hindru mle, mdjodjuwa weshi. ومن لستم له برازقين. Tsi bahi, tsi ndapvo yariumba sisi, tsi ndapvo yameleza zindru harumwa she pvandre sha ntsi ridje rido hula sisi, sha harudi tsena ngurambiyo ukaya, tsiumbu tsena, oharumwa she pvandre sha ntsi, zindru ikao nyi tsi nde mziruzukuo. Mnyezi Mungu haumbu nyoha, haumbu mitsulu, haumbu makalalao, haumbu mabuhu. Esi nde ridingo uzipva zehila. Bese mbe udjo ambe naam, mi nde dingo hitsenge ya mani. Djo kiri wambe. Awe mbuzi. Ye izo zasaya ikao, ngazi eshiyo ngarizonao, na hata wakati ziuzona zinene. Apvo nge apvo ngazilao, ye uzipvo ndo Allahu subhanahu wa ta'ala, nde uzipvo, yo nde maana yamba uka tsiumbu tsena, ومن لستم له برازقين, tsiumbu na wasa ikao, nyi tsi nde mwaruzukuo, she uwaruzuku, Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. وإن من شيء, eshe pvalo mba hindru. Mba hindru. Kapvatsi mba hindru itsokao yontsi. Apvo itosha ukaya apvo nde zindru zontsi pia. Ndizo akahandza yambe. Izo ridjuwao, nizo ritsoudjuwa. Ezihuu, nezitsozihuu. إلا عندنا خزائنه. Illa si nde rilo ne magaza yahe zindru izo zontsi pia. Mungu nde wambo. Hena hindru shontsi shiliyo hunu duniani, ye magaza yahe she hindru isho, ye ulo ne magaza waye she Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwishiya. Apva ngapvo yembe. Kapvatsi. Eka ritsuzilinda. Edjo kaudja yazite oharumwa emiembe tsena ndo. Allahu subhanahu wa ta'ala. Labda mndru adjo amba uka nde le gaya. Ehe ni galo tsozaya. Yo ukiri gaya, liburi halikaka lilele, yo ukiri, idhani ye magaza yahe zembe ulo nayo Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Apvo tsi nde zembe bahi, hamba من شيء, she pvalo mba hindru. إلا عندنا خزائنه, illa ye magaza yahena mba hindru yo yontsi pia ye ulo nayo ndasi, وما ننزله. Na apvo tsena, eka ngaribuwao ye magaza rimbesheni, izo randzo rimbesheni izo, tsi karipveha إلا بقدر معلوم. Tsi upveha basi ha kiasi randzao. Nde kiasi randzao ripvehe. Hadjo shinda yadjaze ndzima. Sha yena shatimu sho tsitsohisa. Hena shatimu Apvo shotso hisa, haizo Mnyezi Mngu ihantsi ukaya, ngena ze magaza, ngudjo dorereya inisa yeye yandzao, sha inisa djoka urereya tsena ngudjo rereya he kiasi yeye yandzao, neka harere kiasi yandzao, apvo ndapvo yarambuo ke maslaha yahatru sirerewao, na yayo. Apvo Mnyezi Mngu yena irumbi nasi. Nde mana arereyao, he kiasi yarereyao. Ngapvo mndru ikao nge hendo ka tajiri adjo ka kafiri hau. Ngapvo. Ngapvo mndru ikao nge Mnyezi Mngu ambula nafasi, atsodjo djezi. Yaani so asi Mnyezi Mngu hapvo alona nafasi. Idhani hapvo eka Mnyezi Mngu, hapvo yaka Mngu yena irumbi naye, hamshashiziza mbapvi, ngudo mnika hamna gutu, ili yabaki. Ngapvo wasaya, ikawe nafasi iyo, ketsu mtsongeze adhana yandisiwa, itimura yedja djundra uharumwa eswafa handa ngulindo wandru wakimu waswali. Ngamdjo subuti nambe mfano pvanu randzi mwema. Asina mndru uparwa Rajihi. Yena société za banki, hata hakana banki 25 harumwa ulemwengu. Waeshe mwanadamu uparwa Rajihi. Basi usiku hauzisiwa suala oharumwa e télévision ya Arabie Saoudite, ambiwa uka Rajihi ngodjo shinda urambiye somu ya mapesa uloniyo harumwa e dunia. Ba hamba uka samahani, kamnuzise somu ya mapesa oharumwa banki yangu fulana mdjo shinda. Sha ika piya idépasse ze numéro. Tsina ushinda nambe. Bahi qasaman billah, e mwanadamu uwo, kadja paro kiri pvaswalwa ya djamaa ya swala, illa nge oharumwa eswafu ya handa hatrendwa msihirini. Pvamwedja ne nafasi iyo yontsi piya, sha kapvatsi sha muhadaya ya dua za Mnyezi Mungu. Bahi mimi, mi tsolezwa mbe ni mlozi. Etsi dasturi ko mlozi udjo ukana mbe, ye udjo do ihaula daho. Tsi lazima nileze yo mimi nilole dju. Halafu mba wandru endeza ya tsi djezi tsani sorongo eheli nandzao. Ba mi na mbe yaza ila tsa hangu. Yapvo ngamenda hupve na bina Rajihi. Ntsopvasha itso tsila tsa hamba wandru. Ayi. Pvanu zinu hadisi rizienshiyo ha Mnyezi Mungu, itsi hadisi namba uritsehe. Izo hadisi za kweli. Subhanallah. Haya. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه. Eshe pvalomba hindru, illa emagaza yahe shendru isho shontsi piya, ngisho nasi, Mngu nde urambiyo, وما ننزله, tsi bahi eka ngarimwereyawoni, ritowe oharumwa emagaza rimwereyeni, ili mdje mrumiye mfaidishihe, tsi ika rimbesheyani إلا بقدر معلوم, illa sitopve ha kiasi makhsus, maalum, randzao ripvehe, yo le heli Mnyezi Mungu yarambiyao. وأرسلنا الرياح لواقح. Harambiya zindji pvanu, harambiya uka haumbu ze mbingu, hazitriya madendeya, ridodjipvwa reziwona. Haumbu ezipvande za ntsi, baada yapvo, hameleza oharumwa ezipvande za ntsi hena sha urifai. Tsi bahi, hena sha urifai yede ulone magaza sha kadjanika mndru yatsidjo trishe. Hatsodjira ntsi za ye mwinyi, tsi bahi ye urereya he kiasi yeye yandzao, hapvo yakayede udjuwe maslaha yahatru, harudi tsena ngudjo harambiye ukaya, وأرسلنا الرياح, ripveha ze nyipepvo. Ono hikima ya Mnyezi Mungu. Kadjamba وأرسلنا الريح. Kadjamba ripveha wo upepvo. Uka nge hamba rih, ha mufrad, uka upepvo mdzima ilo kafa. Sha ika riyah, apvo ngapvo neema. وأرسلنا الرياح, ripveha ze namna za nyipepvo, لواقح, zidje zike mdru mbaba. Opepvo, Wo mbaba wa zindji. Eka emitsuzi kayidja tsuhwa, ne upepvo yo kayizaya. Izo kweli? Ngapvo miri ikao yo utseleswa ni upepvo, ewo tsi mbaba. Ngapvo miri ikao apvo hata ngohono, eka iseheza legaya, ipvo kapvana nazi kabwabwadi ngoho, hawenda weka ntso harumwa legaya, wala ngwafanyo hazi, ze nyoshi no mabana nyoshi, wala ngwafanyo hazi, sha izo Mngu yarambiyao pvanu, وأرسلنا الرياح, ripveha ze namna mbali na mbali za upepvo, لواقح, ili zidje zifanye namna ya mlozo, ye miri idjodjwa uzaya, فأنزلنا من السماء ماء, baada ye miri idjo utsuhwa no upepvo, ngiyo tayari ya umira, awisa imiri ngandzo izaye, Mnyezi Mngu tsena, ye usise mvua ulawo mayinguni usa pvontsi, فأسقيناكموه, ridja rimnosizani ye miri yahanyu, rimnikani madji mnwe bo wanadamu, وما أنتم له بخازنين, na pvo nyinyi tsi nde mlo ne magaza he mvua. She ulo ne magaza he mvua, Allahu subhanahu wa ta'ala. Baada yapvo nguri ambiyo ha utimiziri kaza yapvo ngwambo, وإنا لنحن نحيي ونميت. Rimwambiyani zila zontsi piya rimfanyiyani. Ngarimfanyiyao nizo ili mzidi hwabudu Mnyezi Mngu, mzidi twaa. Ili tsena mtrawe maasi, mtsiasi Mnyezi Mngu. Halafu ngudjo harambiya apvasa, ngapvo mba namna ya mashangazo apvasa yarambiyo ka, وإنا لنحن نحيي ونميت. Apvo sisi tsena, randzi si nde rilo na ze magaza za izo mrumiyao, si nde rilo ne magaza he mvua tsena, wasi tse tsena, si nde ridjo umweha ntsini na mo, ka ngarandzo mkena mo, si nde ridjo urudi tsena, rimfisheni, isa mdjoka hufa ko mrwadji, djapvo yakapvo mlo na mo ko mrwadji eka tsi ndaye, ko yamweha ntsi na mo eka tsi Mngu, kodjo mtowa ne roho mke wafu eka tsi ndaye. Baada yapvo, ونحن الوارثون. Sisi wasi she, ndaye she, ye nde djo rithi hunu rilo niho. Kapvatsi mdru djo ka mwinyi ho eka tsi ndaye, hata ngapvo usiku ikao ngudjo uzisa suala. Ngudjo uzisa suala, ya uzise ukaya, nesheleze bo fundi. لمن الملك اليوم؟ Ye ufaume leo wando. Ye u patron leo wando. Pvala kapvatsi hata epvenyenga. Odjumwa she pvandre sha ntsi kapvatsi. Bal, hata kapvatsi pvandre sha ntsi. Kashitsi, kapvatsi mbingu, kapvatsi mri, kapvatsi. Ngudjo uzisa uka لمن الملك اليوم؟ Ye wo udjalali leo, ye wo ufaume, ye wo patron, e leo wo wando. Ngudjo djibu ye mwinyi hoka kapvatsi udjo ka udjibu, kapvatsi. Yadjibu yambe, لله الواحد القهار. Ufaume usiku uwo, ridjo ulawa sontsi piya, ndaye waye she. Subhanallah. Ngoshiyo, hatimiza hamba Al-Qahhar. Mwendza ze nvu ikao kapvatsi mndru adjo shinda ambe tsi ndizo oharumwa ezo andzao. والله سبحانه وتعالى أعلم. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا رب قد ضاق الخناق وما لنا خطب الكروب وحادثات زماننا. يا رب قد عز النصير وما لنا إلاك نرجوه لكشف كروبنا. هل ثم غيرك يا إلهي يرتجى؟ أو هل لغيرك نشتكي أحوالنا؟ أو هل يخيب رجاؤنا بك سيدي؟ كلا فليس يخيب فيك رجاؤنا. فبحق رفعة سرك الموضوع في أسماؤك الحسنى بلطفك حفنا. يا ربنا إنا توسلنا بمن بهداك للدين القويم هديتنا، المصطفى المختار من فاق الورى ورقى إلى الرتب العلى لما دنا. لولاه لم نشهد سنا برق الهدى، كلا ولا سطعت شموس يقيننا. هو أصل كل فضيلة وجميلة، هو أشرف الرسل الكرام حبيبنا. يا رب وفقنا لما ترضى ولا تجعل إلى سوء الحساب مصيرنا، واجعل توكلنا عليك ولا تكل لسوى جنابك يا إلهي أمرنا. واصلح فساد قلوبنا واجعل لنا من كل هم مخرجا وارأف بنا، وتعطف اللهم في غفران ما قد كان منا من قبيح ذنوبنا، واصلح عواقبنا وسهل أمرنا، وانصر وأيد من يؤيد ديننا، واشمل جميع الحاضرين مرادهم من كل ترضى به يا ربنا، وأفض علينا سحب عفوك واسقنا كأسا رويا من حياض نبينا، واختم بخاتمة الرضا أعمالنا، واجعل على التوحيد آخر عمرنا، وأفض على العبد الذليل مواهبا، وانشله من أوحاله مما جنى، وعلى الرسول أبي البتول محمد خير الأنام صلاتنا وسلامنا، وعلى الرسول أبي البتول محمد خير الأنام صلاتنا وسلامنا، وعلى جميع الآل والأصحاب من هم أنجم ظهرت بآفاق السنة. إلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه الكرام. الفاتحة. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق لكل حلالا دائما، وأحل الأتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر ستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد لله رب العالمين. شكرا.